Karbi lamet amaya hin pen ingdeng githom barla hirbang amai hidipi pathu aklamalong ningkan suri hinira ingkoi ra githom aparman hirbang amai kipadupon birta nangkile ni phai kre trok ani jakhong achik lo ingkoi raisi Borjan constituency ki parlo hidipi pathu aklamalong Karbi lamet amai pen kama thapon Karbi adumta hirjir kapachanjia phan kangdang a hirbang amai padupon si Borjan hidipi along tami padupon lo Labangso hirbang amai hidipi Karbi lamet amai tumsi chepatri pipon lo lapen cherap dun ni hang dhonsuri Karbi lamet amai rotun Jai mega ting pen adap or phai kebra achitim apor malom lamet kuru atuma phan lapen Borjan hawar pen claim kedamatum aphan jana sing teron mai phu Borjan hawara mai pen jalin si chikimu ajai mek paddu ponlo adun thu hirbang chepati amai tame ingni ponlo labangso amaya long alu hisar posor jorong phar Borjan MSc long kitimung ex speaker KAAC lapen ki ongdung man kedu atum chitong dunlo Adon thro ni hang thonsori ahir alam sai akitab sitame security so chunbang ITSSA pensi ingtu ponlo ki jutsi barla hirbang amai kachepate pangcheng ponlo ni hang thonsori Karbi lamet amai aro krepli ang bong pensi chepati ponlo ki chengsi anong echepalong ponsar thekili adon thu anong erup sing tokbi lapen ki thomanong ekleng bor be lapen ning kirung anong etame bangpho atuma phan pajur ponlo Mai phu se sar terang pen ladak hidipi Karbi lamet amaya ro mai phu sar thekiling lapen chunbang joning tia phan choropon lo mesen pen ke paman pon theka por lapen alu hi pen jumesen pen Karbi lamet ne pia lam ne chinghon chinam Karbi lamet lam chong ki pangchuji paching thurji a phan che than che pare pon lo Dilai pelang kilometer hemari be news begre por pay news Nifai Kritrok Arni Hidipi hawar long ingdeng githom aparman bala hirbang mai kibi pon labangso amai along nang chitong dun sar surjorong phar pen chenglok VDC chairman VDC chairman anparta labor board chairman lapen angparta lamet lamchong kirim lamet puatum doan alang litum phan nilihin pen suri kachuru pajiriglo labang suamay along nang chitong nun tekapot lasi pini labang suamay long nili chuning ring tung pini labang so barla hirbang amay along kachirap nang chito dun lapen kichu kijunapan nang chirap nang chito dun tekapot alang litum la nang chirap nang chito dun atum phan anta nilihin pen churu pajiriglo lasi kewang jilang ani ansitame labangso la pini ason thak nang chirap nang chito dun werji phan nilihin pen abang putin hidipi arat hidipi hawardu anatuma phan klembang phu bangphi lapen kithe kiding atum phan stame nilihin pen churup poniklo chuningri poniklo lasi kewang jilang ani ansta lason akam thetan kibiji mane along nilihin pen kachirap dunia phan nilini ning hang lapen kipachun dunji ko anma ki claim kachirap dun thek nangji nilihin pen chirap dunji lapen lalo lasi pini labangso abarla hirbang amai kipachun pon along kithinai nang chirap dun Karbianglong Autonomous Council IEM sar surjorong phar phan nili suri churu iglo alang lihin pen laan thedung pen nang chirap dun thekapot la sonsi kiwang jilang ani anta sar surjorong phar EM sar alangli nang cherap dun bom ji pusinili ning thepon lalo lasi lahanlo nilihin pen abisi kipudami thang kipaong dung kipudami nilihin pen avelo lasi lalo non nang keleji asingkan ansitame la bala hirbang pen danglok singkring hut mane ningkring hut kibi ponji labang so hirbang tadulang kolahai sitame nili tumahin pen un an cherap chitu dunji pusi nili pini amayalong sitame nili
kaduk abi radu ana pan stami chuning ri poniklo mate pachini poniklo lahan do kardong